Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Регина Кубайкина. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫанталӑк лайӑх тӑрать, нумай ҫул такӑртарах пулать. Ҫул юсанӑ чухне хысна укҫине вӑхӑтлӑ тата тӗллевлӗ усӑ курнине патшалӑх енчен ҫирӗп тӗрӗслеҫҫӗ. Партисем шӑпа яраҫҫӗ. Паян Чӑваш Ен тӗп суйлав комиссийӗ политика партийӗсене бюллетеньре вырнаҫтармалли йӗркене палӑртрӗ. Хут пур, эппин ухутана тухма та ирӗк пур. Чӑваш Енре вӗҫен кайӑк тытмалли сунар тапхӑрӗ пырать. Кӑҫалхи ҫур ҫулта республикӑн пӗтӗмӗшле хыснин тупӑшӗ 38 миллиард тенке яхӑн пулнӑ. Ку вӑл пӗлтӗрхинчен 18% ытларах. Тӑкаксем те ҫавӑн чухлех ӳснӗ. Пӗтӗмпе вара 35 миллиард тенкӗпе танлашнӑ. Укҫа-тенкӗн чи пысӑк пайӗ социаллӑ тӗллевсене пурнӑҫлама кайнӑ. Чӑваш Ен Правительствин черетлӗ ларӑвӗнче иртнӗ ултӑ уйӑхри кӑтартусене пӗтӗмлетрӗҫ. Вӗрентӳ тытӑмне, культурӑна, сывлӑх сыхлавне, социаллӑ ӗҫ-пуҫа аталантарма пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртипе танлаштарсан вӑтамран 10% ытларах тухрат уйӑрнӑ. Экономикӑн тӗрлӗ енне вӑйлатакан проектсене те пысӑкрах тимлӗх пулнӑ. По всем составляющим у нас позитивная динамика по... Пур енӗпе те пирӗн лайӑх улшӑнусем пур. Инвестици калӑпӑшӗ 42%, ҫул-йӗр фончӗ 26% ҫурӑ ӳсрӗ. Республика бюджечӗ профицитпа пурнӑҫланса пырать, патшалӑх парӑмӗ 519 миллион тенкӗ чакрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫур ҫулхи кӑтартусем лайӑх пулнине каларӗ. Анчах та хӑш-пӗр енӗпе ӗҫсене тен хӑвӑртлатмалла та. Уйрӑмах ҫурт-йӗр тата ҫул тӑвассине тимлӗхре тытмалла. Ҫанталӑк лайӑх тӑнӑ тапхӑрпа туллин усӑ курмалла. Хысна укҫине вӑхӑтлӑ тата тӗллевлӗ усӑ курнине патшалӑх енчен ҫирӗп тӗрӗслесе тӑмалла. Хӑй вӑхӑтӗнче ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене промышленность тата урӑх енӗпе усӑ курма нумай куҫарнӑ пулнӑ. Халӗ вара лару-тӑру улшӑнса пырать. Ҫӗр ӗҫченӗсем ытларах та ытларах лаптӑка ҫӗнӗрен пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртеҫҫӗ. Кунашкал тӗслӗхсем Куславкка тӑрӑхӗнче те пур. Паянхи ларура тӗрлӗ тӗллевпе усӑ курнӑ 85 ытла гектара ҫӗр ҫыннисене тавӑрса пачӗҫ. Правительство пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту тӳлевсӗр юридици парассипе ҫыхӑннӑ. Малашне ӑна илекенсен йышӗ ӳсет. Унта вӑрҫӑ ачисене, хисеплӗ донорсене, Чернобыльти тата ытти ҫӗрте радиаципе ҫыхӑннӑ синкерсенче шар курнисене те кӗртеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Татьяна Трофимова, Юрий Марков. Экологи наци проекчӗ Чӑваш Республикинче туллин пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн 2022 ҫулта Етӗрне районӗнчи хытӑ каяшсен купине рекультивацилемелле, ҫӗнӗ шыв тасатакан хатӗрсем ҫӗклемелле. Кун пирки паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Сӑр тӑрӑхӗнче пулнӑ май пӗлтерчӗ. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳрев вырӑнти сӗт заводӗнчен пуҫланчӗ. Пӗрлешӳ кӑҫал 90 ҫул тултарчӗ. Кунта 400 яхӑн ҫын ӗҫлет. Талӑкне 270 тонна сӗт тирпейлеҫҫӗ. Предприяти кашни ҫулах ҫӗнӗ объектсем хута ярать. Кӑҫал та сӗт тирпейлемелли лини ӗҫлесе кайнӑ. Хатӗрсем хакӗн 20 процентне республикӑн хыснинчен саплаштарнӑ. Етӗрне хулинче пурӑнакансене экологи ыйтӑвӗ пӑшӑрхантарать. Хулан ҫурҫӗр-хӗвел тухӑҫ пайӗнче 2 гектар яхӑн лаптӑка каяш купи йышӑнать. 2012 ҫулта ҫӳп-ҫап турттарма пӑрахнӑ-ха унта. Ҫапах та ыйту татӑлман. Хӑшӗ-пӗри вӑрттӑн халӗ те кунта каяш илсе килет-мӗн. Ҫак свалка тахҫанах тулнӑ пирки, ӑна хупнӑ пирки час-часах ҫунса тӑрса ӗнтӗ тӗтӗмпе халӑха кансӗрлекен объект пулса тӑнӑ. Паллах, ку халӑха та питӗ кансӗр, унсӑр пуҫне экологи те самаях сӑтӑр кӳрекен объектчӗ. Паянхи кун эпир ӗнтӗ проекта туса пӗтернӗ ҫак свалкӑпа. Укҫине те ҫитес ҫула палӑртса хунӑ ӑна рекультиваци тума. Ҫавӑнпа та килес ҫул ҫак ӗнтӗ хитре куркан кӑна юлӗ ҫак вырӑнта. Экологипе ҫыхӑннӑ тепӗр чӑрмавлӑ объект – шыв тасатакан хатӗрсем. Юхӑнса кайнипе вӗсем ҫителӗклӗ хӑватпа ӗҫлеймеҫҫӗ. Ҫак сӑлтавпа Сӑр тата Атӑл юхан шывӗсене таса мар шыв каять. Ҫӗнӗ шыв тасатакан хатӗрсене ҫитес ҫул ҫӗклеме палӑртаҫҫӗ. Хальлӗхе проектпа смета хучӗсене хатӗрлеҫҫӗ. Хута кайсан сооружени талӑкне 2400 кубла метр шывран кая мар тасатма пултарӗ. Вӗренӳ ыйтӑвӗ те Олег Николаев тимлӗхӗнче. Кашни ҫул ҫӳревре тӗплӗ юсав пыракан шкулсенче ӗҫсем мӗнлерех пынине тӗрӗслет республика Пуҫлӑхӗ. Етӗрне хулинчи 3-мӗш шкул шӑпах вӗсен шутне кӗрет. Кунта 700 ача вӗренет. Объектра 3 подрядчик ӗҫлет. Хальлӗхе ӗҫсен 40 процентне вӗҫленӗ. Крыша улӑштаратпӑр. Улӑштаратпӑр канализаци, улӑштаратпӑр ӑшӑ шыв, сивӗ шыв пӑрӑхӗсене. Ҫавӑн пекех хитре илем кӳретпӗр облицовка ҫӗнӗрен тунӑ, утеплять тӑватпӑр облицовка айӗнче и ытти строительнӑй пайӗсем. Алӑксене, линолеумсене штукатурка енӗпе пӗтӗм осветительнӑй приборсене улӑштаратпӑр. Хальхи ҫӗнӗ майлӑ светодиодный светильниксене лартатпӑр. Тӗплӗ юсав раштав уйӑхӗн 10-мӗшӗнче вӗҫленмелле. Унччен вара ачасем хулари ытти шкулсенче ӑс пухӗҫ. Республика кӑларӑмӗ валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Дмитрий Пулатова Ҫӗнӗ Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхне суйланӑ. Конкурсра икӗ ҫын тупӑшнӑ. Вӗсенчен пӗри архитектурӑпа хула строительствин управленийӗн пуҫлӑхӗ Николай Ершов пулнӑ. Пуҫлӑха тивӗҫнӗ Дмитрий Пулатов вара халиччен Ҫӗнӗ Шупашкар хула администрацийӗн ертӳҫин ҫумӗнче тӑрӑшнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкар хула администрацийӗн ҫӗнӗ ертӳҫипе республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тӗл пулчӗ. Дмитрий Пулатов кандидатурине хула пухӑвӗн депутачӗсем пӗр саслӑн ырланӑ. Ҫакна та каласа хӑвармалла. 13 ҫулта ку должноҫре 9 ҫын тӑрӑшнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарта час-часах сити-менеджерсем улшӑнма пӑрахасса шанатӑп. Эсир ку яваплӑ ӗҫе чунтан парӑнса тӑвасса кӗтетӗп. Ҫӗнӗ Шупашкар – Чӑваш Енри пӗлтерӗшлӗ хула. Хӑвӑр ҫине пысӑк яваплӑх илме хӑраманшӑн тав тӑватӑп, терӗ Олег Николаев ҫӗнӗ сити-менеджера саламланӑ май. Ҫӗнӗ Шупашкар администраци умӗнчи тӗп тӗллев – инвестицисем илӗртесси, пушӑ ларакан производство вырӑнӗсене ӗҫлеттерсе ярасси. Хулана илемлетес, тавралӑха пуянлатас енӗпе хӗрӳ ӗҫлемелле пулать, терӗҫ канашлура. Кӑҫал авӑн уйӑхӗнче Раҫҫей Патшалӑх Думин тата Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсене суйлатпӑр. Паян Чӑваш Ен тӗп суйлав комиссийӗ политика партийӗсене бюллетеньре вырнаҫтармалли йӗркене палӑртрӗҫ. Шӑпа ярасси суйлав вӑхӑтӗнче йӑлана кӗнӗ пулӑм. Патшалӑх Канашне суйланас текен политика партийӗсем регистраци иртнӗ йӗркепе ирхи 9 сехетре тӗп суйлав комиссийӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Паян тӗп суйлав комиссире жеребьевка иртрӗ. Пурӗ 10 политика партийӗ пирӗн Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн суйлавне хутшӑнать. Паян вӗсем мӗнле парти миҫемӗш номерпе бюллетень тӑнине суйласа илчӗҫ. Ҫак япала кашни суйлаврах пырать. Пурӗ 10 парти хутшӑнать суйлава. Суйлав бюллетенӗнче пӗрремӗш вырӑнта граждан платформи, иккӗмӗш КПРФ, виҫҫӗмӗш ҫӗнӗ ҫынсем, тӑваттӑмӗш пенсионерсен партийӗ, пиллӗкмӗш симӗссисем, улттӑмӗш ЛДПР, ҫиччӗмӗш Родина, саккӑрмӗш Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей, тӑххӑрмӗш Раҫҫей тӗрӗслӗхӗшӗн «За правду», вуннӑмӗш Раҫҫей коммунисчӗсем. Раҫҫей Патшалӑх Думине суйланакан партисене бюллетеньре вырнаҫтарас йӗркене ҫӗршыври тӗп суйлав комиссийӗ татса парать, шӑпа ярса. Чӑваш Енри тӗп суйлав комиссийӗ тӗрлӗ сӑлтава пула 20 кандидата регистрацилемен. Хӑшӗ-пӗри судпа айӑпланине вӑрттӑнлӑхра хӑварасшӑн пулнӑ. Тепӗр 4 кандидат вара хӑйсен документне туллин пухса ҫитереймен. Чӑваш Ен Патшалӑх Канашне суйланма хӑйсен кандидатурисен списокне тӑратнӑ политика партийӗсен йывӑрлӑх сиксе тухман. Хӑш-пӗр хушамата ҫеҫ кӑларма тиврӗ, терӗҫ тӗп суйлав комиссийӗнче. Кӑҫалхи кампанин тепӗр хӑйне евӗрлӗхӗ – парламента суйланма хӑйсен кандидатурисене хӑйсем тӑратнисем суйлава хутшӑнаймаҫҫӗ. Республикӑри тӗп суйлав комиссийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, Патшалӑх Канашне суйланма партисен списокӗпе 472 тата пӗр мандатлӑ кандидатсене 107 ҫынна шута илнӗ. Канашри пӗр мандатлӑ 37-мӗш округра 8 кандидат, Шупашкарти 38-мӗш мандатлӑ округран 10. Ҫывӑх вӑхӑтра Раҫҫей Федерацийӗн Хӳтӗлев министерствипе Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗ килӗштерсе ӗҫлесси пирки килӗшӳ алӑ пусмалла. Ҫакӑ Чӑваш Енри тата муниципалитетсенчи ҫар комиссариачӗсен ӗҫ-хӗлне лайӑхлатма май парӗ. Кун пирки паян Чӑваш Енри ҫар комиссарӗ Бахтиер Холиков республика ертӳҫипе Олег Николаевпа тӗл пулсан калаҫрӗҫ. Ертӳҫӗсем килӗшӳ Раҫҫей Федерацийӗн наци хӑрушсӑрлӑхӗн стратегийӗпе килӗшӳллӗн яш-кӗрӗме ҫара хатӗрлес тата ҫамрӑксен патриот туйӑмне вӑйлатас пирки калаҫрӗҫ. Ҫавӑн пекех Олег Николаев паян Федераци Канашӗн регламентпа парламент ӗҫ-хӗлне йӗркелекен комитечӗн председателӗпе Вячеслав Тимченкопа тӗл пулчӗ. Вӗсем суйлав ыйтӑвӗсене хускатрӗҫ. Олег Алексеевич республикӑра политика процесне хутшӑнакансене пӗр пек майсем туса панине, хӑрушсӑрлӑх тата сыхлӑх ыйтӑвне шута илнине каларӗ. Сасӑлавччен уйӑх ытла юлчӗ. Апла пулсан политика тупӑшӑвӗ тата та ҫивӗчленӗ. Суйлав уҫӑ та кӑлтӑксӑр иртмелле. Ҫав вӑхӑтрах халӑх сывлӑхне мала кӑлармалла. Раҫҫей Президенчӗ те ҫакӑн пирки аса илтерет. Кӑшӑллӑ вирусран сыхланмалли мел вара – вакцинаци. Ӑна ҫӗршывра ҫителӗклӗ хатӗрленине палӑртрӗ хӑна. Сыснасен Африка чуми сикекен хӑрушӑ чир. Унпа килти тата хир сыснисем чирлеҫҫӗ. Раҫҫейре Африка мурӗн 132 тӗслӗхне шута илнӗ. Вӗсенчен 79-шӗ килти сыснасем. Атӑлҫи федераци округӗнче те 20 вырӑнта ку мура асӑрханӑ. Чӑваш Ене ҫак чир ан ҫиттӗр тесен сыхӑ пулмалла. Кӑҫал ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнчи сыснасен Африка чумине ҫаклатнӑ пӗр тӗслӗх ҫирӗплетнӗччӗ. Сунарҫӑсем чирленӗ хир сыснине тытнӑ. Паянхи кун тӗлне лару-тӑру пӗтӗмӗшле илсен лӑпкӑ, анчах та сыхӑ пулмалла. Нумаях пулмасть юнашар вырнаҫнӑ Чулхула облаҫӗпе Мари Республикинче сысна чирӗсене тупнӑ. Унсӑр пуҫне Тутарстан, Самар, Саратов тӑрӑхӗсенче те Африка мурне ҫирӗплетнӗ. Отмечу, что вероятность заноса на территорию республики возбудителей инфекции. Инфекци пирӗн республикӑна та ҫитме пултарать. Ку хир сыснисен шучӗ пысӑккипе, вӗсем пӗр вырӑнтан тепӗр ҫӗре куҫнипе, сыснасемпе вӗсен аш-пӑшне ытти регионсенчен пирӗн республика урлӑ саккунсӑр майпа илсе кайнипе ҫыхӑннӑ, ҫавӑнпа та сыхӑ пулмалла. Усал мур выльӑх хуҫисене те, сысна комплексӗсене те самай тӑкак кӳме пултарать. Пӗтӗмпе паян пирӗн республикӑра сысна тытакан 31 хуҫалӑх ӗҫлет. Африка мурӗ сарӑлас пулсан сыснасене тӗп тума тивӗ. Патшалӑх ветеринари службин ӗҫченӗсем мониторинг ирттереҫҫӗ, пробӑсем илеҫҫӗ. Чарусемпе ҫыхӑннӑ мерӑсем йышне хир сыснисен шутне чакарасси те кӗрет. Хулара пурӑнакансем пӗлтӗр Шупашкар урамӗсемпе ҫӳренӗ хир сыснисене пӗрре мар асӑрханӑ. Кам пӗлет, тен, вӗсен йышӗнче чирлӗ чӗрчунсем те пур. Палӑртнӑ йӗркепе килӗшӳллӗн Чӑваш Енре хир сыснисен шучӗ кашни пин гектар ҫине 0,25-мӗшӗпе танлашмалла. Республикӑра вара ку кӑтарту хальлӗхе 0,52. Ҫавӑнпа та сунарҫӑсен ку енӗпе ӗҫлемелӗх пур. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Ритков. Чӑваш Енре вӗҫен кайӑк тытмалли сунар тапхӑрӗ пырать. Хальлӗхе шурлӑхпа улӑх, уйпа хир кайӑксене пеме ирӗк пур. Ҫурла уйӑхӗн 21-мӗшӗнчен шыв кайӑкӗсене те. Хур-кӑвакал тытма ирӗк илекенсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Александр Александров 35 ҫул сунара ҫӳрет. Ачаранпах илӗртнӗ ӑна ку ӗҫ. Аслисемпе пӗрле ухӑ йӑтса пӗрре мар сунара тухса кайнӑ. Йӗр ҫине ӳксе чӗр чун хыҫҫӑн пӗрремӗш хут кайни те куҫ умӗнчех, сӑмахне тӑсать Александр Геннадьевич. Ача чухнехи киленӳ туллин ҫавӑрса илнӗ ӑна. Ӗмӗтленни пурнӑҫа кӗнӗ. Сунар тапхӑрӗ уҫӑлассине кашни ҫулах чӑтӑмсӑррӑн кӗтетӗп, тет вӑл. Кайӑксем, кӑвакалсем тытса, хур та тытса курса Урмарский районта ӗнтӗ тытрӑмӑр. Лайӑх, ӑнӑҫлӑ пулчӗ ӗнтӗ. Малтан тытса курманччӗ хурсене. Вот, тытса куртӑм та питӗ лайӑх вара, савӑнӑҫлӑ. Ташӑ пеме те манса карӑм. Александр Александров ытларах кӑвакалсем тытма кӑмӑлланине палӑртать. Вӗсене пеме кӑҫал та Етӗрне районне Сӑр юханшыв еннелле каяссине пӗлтерет. Сунар кайӑк тытнипе пӗрлех юлташсемпе тӗл пулма май парать, ҫутҫанталӑка лайӑхрах пӗлме, юратма вӗрентет. Анчах яваплӑх пирки те манма юрамасть. Сунара кайма ирӗк илекенсемшӗн 2021 ҫулта улшӑнусем пур. Сӑмахран, хур-кӑвакал тытакансемшӗн сунар вӑхӑтне тӑснӑ. Кӑҫал вӑл чӳк уйӑхӗн 30-мӗшӗччен пырӗ. Пирӗн республикӑра кунне пӗр сунарҫӑ 5 кӑвакал, 2 хур, 5 шыв чӑххи, 5 хир чӑххи, 5 кӑрӑпчак тытма пултарать. Сунара тухас умӗн кашни сунарҫӑн хӑш вырӑнта вӑл сунара каяссине пӗлтермелле. Ҫак районсене вӗсем заявленире ҫырса памалла. Асӑннӑ хисепрен ытлашши персен административлӑ явап тыттарӗҫ. Кӑвакалсене вара пӗтӗм республикипех тытма юрать, ирӗк паракан хут кӑна илмелле. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Сергей Емельянов. Ӗҫ мухтавӗн хули ята тивӗҫнӗ тӑрӑхсенче ҫитес ҫулхи ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗччен ятарлӑ стелӑсем вырнаҫтармалла. Пӗтӗмпе ҫак сумлӑ ята Раҫҫейри 32 хула тивӗҫнӗ. Вӗсенче вырнаҫнӑ вулавӑш ӗҫченӗсем онлайн мелӗпе видеоконференцире пуҫтарӑнчӗҫ, патриотизм темине сӳтсе яврӗҫ. Ӗҫ мухтавӗн хули ята Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче ҫар валли пӗр чарӑнми хӗҫ-пӑшал тата ытти тавар кӑларакансене панӑ. Шупашкара Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче 28 предприяти эвакуациленӗ. Кунта 14 госпиталь ӗҫленӗ. Хулара пурӑнакан 40 пин ҫынран 14 пинӗ вӑрҫӑ пуҫлансан ҫара тухса кайнӑ. Ҫӗнӗ заводсенче ӗҫлеме ҫынсем ҫителӗксӗр пулнӑ. Вӗсене ялсенчен пуҫтарнӑ унсӑр пуҫне эвакуациленӗ предприятисемпе пӗрле Шупашкара унти специалистсем килнӗ. Блокадӑри Ленинградран ҫынсене эвакуациленӗ. Ҫапла майпа Шупашкар халӑхӗ вӑрҫӑ пӗтнӗ тӗле икӗ хут ӳснӗ, 80 пине ҫитнӗ. Тӑхӑр пинӗшӗ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче хастар ӗҫленӗшӗн наградӑна тивӗҫнӗ. 11 Шупашкар ҫынни Совет Союзӗн Геройӗ хисеплӗ ята илнӗ. Тӑван ҫӗршыва юратасси, унпа мӑнаҫланасси ачасемпе ҫамрӑксен чун-чӗринче пӗчӗкренех вырӑн тупмалла. Ҫак туйӑмсене вӑратассишӗн вара чӑн малтан аслисен яваплӑ пулмалла. Ку енӗпе вулавӑш ӗҫченӗсем те ҫине тӑрса тимлеҫҫӗ. Видеоконференцие хутшӑннисенчен кашниех ҫитӗнекен ӑрӑва патриотизм воспитанийӗ парас енӗпе мӗнле ӗҫсем туса ирттернипе паллаштарчӗ. Эпир ачасене хамӑрӑн ҫӗршыва юратма, кирлӗ кӗнекесене вуласа хамӑр пире ҫакӑн пек пурнӑҫпа пурӑнма май туса панӑ ҫынсене чыслама вӗренмесен, хаклама вӗренмесен эпир пурнӑҫӑн малашлӑхӗ урӑхла пулма пултарать. Эпир халь ӗнтӗ ҫӗнӗлле вӑл ӗҫе ҫӗнетсе, урӑх шая хӑпартса тата хӑватлӑрах ӗҫлес тесе тӑрӑшатпӑр. Паян питӗ кирлӗ япала вӑл. Пӗтӗм хуласем, Раҫҫейри тӗрлӗ кӗтесри тӗрлӗ хуласенче библиотекӑсем хӑйсем ҫак енӗпе мӗнле ӗҫленине пӗр-пӗринпе кӑтартса сӳтсе явни питӗ кирлӗ япала. Пӗрисем вӑрҫӑ вӑхӑчӗпе ҫыхӑннӑ квестсем ирттереҫҫӗ пулсан теприсем ӑсталӑх класӗсемпе олимпиадӑсем йӗркелеҫҫӗ. Калӑпӑр, Ӗпхӳ хулинче вырнаҫнӑ модельлӗ вулавӑша ҫӳрекенсем вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи виҫкӗтеслӗ ҫырусене те вулама пултараҫҫӗ, ҫапӑҫу хирӗнче усӑ курнӑ хатӗр-хӗтӗрпе те паллашаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Никитко, Павел Ракитин. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ ҫывхарать. Ҫав вӑхӑтрах кӑшӑллӑ вирус йӑшмасть-ха. Раҫҫейри 6000 шкулта тӗрӗсленӗ. Нихӑшӗнче те санитари йӗркине пӑснине тупса палӑртман. Виҫӗ регионта ҫеҫ лару-тӑру йывӑртарах. Вӗсенче онлайн мелпе вӗренес ыйту тӑрать. Чӑваш Ен вӗсен шутне кӗмест. Апла пулсан та ачасем яланхиллех парта хушшинче лармалла. Шкул ачисемпе ыйту уҫӑмланнӑ пулсан студентсем лӑпкӑ мар-ха. Аслӑ пӗлӳ илекенсене паян Раҫҫейӗн вӗрентӳпе ӑслӑлӑх тытӑмне тишкерсе тӑракан федераци службин Рособрнадзор сӗнӗвӗ канӑҫ памасть. Унта вакцинаци тутарманнисене дистанци мелӗпе вӗрентме пултарасси пирки каланӑ. Сыхлӑх эмелне яртарман студентсем килтен вӗренме пултарасси пирки сӑмах тухсанах ҫӗршыври нумай аслӑ шкул ректорӗсем ирӗксӗрлесе вакцинаци тумалла марри пирки пӗлтерчӗҫ. Петицие Мускаври Ломоносов ячӗллӗ патшалӑх университечӗ, Калугӑри Циолковский ячӗллӗ патшалӑх университечӗ, Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ тата ыттисем алӑ пуснӑ. Ҫав вӑхӑтра вакцинаци тунине кӑтартакан сертификатсӑр кӗртмелле мар тесе ҫирӗппӗн калани ҫук-ха. Прививка тутарнисем тата юлашки ҫур ҫулта ковид-19 парӑнтарнисем аудиторисенчех вӗренӗҫ. Сыхлӑх эмелне яртарнисемпе вакцинаци тутарманнисем экзаменсене уйрӑммӑн тытаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Раҫҫейри наукӑпа аслӑ пӗлӳ министерстви студентсенчен чирлесе ирттерни е кӑшӑллӑ вирусран прививка тутарма юраманни пирки справка, сыхлӑх эмелне яртарнине ӗнентерекен сертификат ыйтма сӗнет. Ют ҫӗршывран килнӗ студентсен вара прививкӑна хӑйсен шутӗнчен тумалла. Мы начнем свою работу в смешанном формате. Эпир студентсемпе преподавательсемпе калаҫӑпӑр. Ҫапах та Раҫҫей Федерацийӗн аслӑ пӗлӳпе наука министрӗ студентсене прививка тутарнӑ тата сывлӑх эмелне яртарманнисем ҫине пайламалла мар тенине те шута илӗпӗр. Группӑсене мӗнле тунине пӑхса тӑрӑпӑр. Чӑваш Енри йӗркесене пӑхӑнӑпӑр. Общежитисене студентсене вырнаҫтарнӑ чухне хӑйсемпе ПЦР-справка е кӑшӑллӑ вирусран вакцина тутарнӑ пирки сертификат илме калӑпӑр. Ҫак хыпара студентсем епле йышӑнаҫҫӗ-ха? Сыхлӑх эмелне яртарнисене ку пӗрре те пӑшӑрхантармасть иккен. Вакцинаци тутарманнисене ҫакӑ самай шухӑшлаттарать. Хальлӗхе эпӗ прививка тӑвас пирки шутламан, мӗншӗн тесен пирӗн университетран приказ тухман. Хӑшӗсем очно, хӑшӗсем дистанционно вӗренме пултараҫҫӗ. Анчах та дистанционно вӗренме питӗ япӑх. Хальлӗхе манӑн прививка тӑвас кӑмӑлсем ҫук. Анчах та дистанционно та вӗренес килмест. Ҫавӑнпа вара прививка тӑвас пулать тесе шутлатӑп. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата 8 926 21 5 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.